Ok, hnangv nor maah, mbuo nyei ziangh hoc jiex deix nor, zungv lamh deix 30 buonc nor mbuo jiex ziangh hoc nyei. Ok, hnangv nor nor mbuo jiez gorn aqv. Ok, laengz zingh mienh muoz-doic, ih muonz mbuo aengx duqv gapv doic yiem naaiv hiuv duqv gorx-kaeqv, wuov kaeqv fuqv fin-saeng ninh gengh gong-bou beqv haic. Ninh tiux yietc dauh tiux mingh ziex bung tengx ziex fingx mienh. Liuz aeqv, ninh yaac duqv bieqc daaih tengx jienv mbuo juix mbuo nyei waac, taan mbuo nyei waac cuotv. Yiem naaiv buatc maaih ziex dauh mienh muoz-doic bieqc daaih caux jienv juangc hoc. Laengz zingh meih mbuo duqv siev meih mbuo nyei ziangh hoc, siev meih mbuo nyei qaqv, siev meih mbuo nyei qangx, bieqc daaih caux jienv borqv jienv hoc taux naaiv Lomaa da'hmz zaang. Ih muonz mbuo, yie gorngv ih muonz se Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo bung se benx lungh ndorm zanc. Mbuo borqv jienv hoc yiem 15 yiemc mingh oc, yiem 15 yiemc jiez gorn. Nzunc baav nor mbuo yaac duqv mingh siepv deix, nzunc baav yie maaih porv mengh nyei jauv camv nor mbuo yaac mingh duqv gauh donx deix. Naaiv se wuov ih ndorm mbuo jiez gorn nyei waac. Jiez gorn nyei waac dorh mbuo ndaangc mbuo biu bieqc 15 yiemc mingh nor, oix dorh mbuo mbenc deix hnyouv fai waac-corngh, corngh ganh corngh hnyouv nyei waac se gorngv taux zingh nyeic. Zingh nyeic, mienh muoz-doic hnamv taux zingh nyeic benx haaix nyungc, haaix nyungc dongh wuov benx yietc nyungc longc ndau wuov jaaix fai jienv haic nyei zingh nyeic bun meih mbuo. Meih funx haaix nyungc zingh nyeic maaih jaax-zinh camv jiex? Yiem naaiv lungh ndiev mbuo maaih ziex nyungc benx zingh nyeic. Lengc jeiv nyei yiem naaiv 12 hlaax, wuov ih hnyangx 12 hlaax, yie mv duqv yiem naaiv Meiv Guoqv, cuotv guoqv mingh yiem zunh doz yiem Janx-Zei caux yiem Taiv deic nor, ndau wuov gauh camv yiem naaiv 12 hlaax. Ninh haaix nor ninh mbuo nzengc heuc yie taan taux Yesu cuotv seix zipv. Yietc kang yie caux mienh taan taux naaic taux se zingh nyeic. Yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv 12 hlaax, mienh camv meih bun zingh nyeic yie, yie bun zingh nyeic meih. Ninh mbuo hinc hnamv bun doic. Ndau wuov ih muonz dorh mbuo hnamv diqv dien ndaangc 12 hlaax. Meih funx haaix nyungc zingh nyeic maaih jaax-zinh camv jiex? Yiem mbuo nyei maengc, maaih deix fu'jueiv fai ndau wuov gorngv-waac mienh fai mbuo gong-mienh fai gong-ziouv fai hnamv jienv gorngv taux naaiv zipv zingh nyeic nyei hlaax. 12 hlaax se mbuo haih funx gorngv baamh mienh bun zingh nyeic, tiuv zingh nyeic, yienc zingh nyeic, zipv zingh nyeic nyei hlaax. Mbuo mv gaengh taux naaic, mv baac ih muonz mbuo mangc deix ndaangc. Meih funx haaix nyungc zingh nyeic maaih jaax-zinh camv jiex? Mbuo mv haih duqv qangx bun mienh muoz-doic dau oc, mv baac bun mbuo hnamv jienv ndaangc. Meih oix duqv haaix nyungc zingh nyeic gauh camv? Se gorngv mienh bun zingh nyeic meih nor, meih oix duqv haaix nyungc zingh nyeic gauh camv jiex? Maaih dauh baav mienh ninh mbuo hnamv taux oix duqv nyei zingh nyeic setv mueiz daaih mv duqv nor, duqv ganh nyungc zingh nyeic nor, ninh mbuo ndortv hnyouv gau, mun hnyouv gau, hnamv jienv oix longc oix duqv mv nyungc, setv mueiz daaih maiv duqv. Nziex maaih deix fu'jueiv zungv hnamv jienv gorngv, O, ih hnyangx taux 12 hlaax, yie hnamv jienv gorngv nyei die nyei maa fai oix bun ndau wuov oix maaiz ndau wuov nyei phone bun yie, oix maaiz ndau wuov điện thoại bun yie. Mv baac yie mv oix longc dongh wuov zanc wuov nyungc, yie oix longc jaaix wuov nyungc, benx iPhone fai Samsung fai. Maaih deix mbuo mbenc jienv hnyouv, fai mbuo hnamv jienv gorngv, O, naaiv yie nyei cai-doix, se gorngv ninh hnamv yie nor, ih hnyangx ninh zungv oix zuqc maaiz norm phone jaaix jaaix nyei bun yie. Yie mbuox jiex ninh nyei gorngv yie oix longc haaix nyungc haaix nyungc wuov. Dangh taux ziangh hoc setv mueiz daaih ninh nyaanh mv gaux fai ninh maiv haih maaiz mv duqv bun mbuo nor, maaih deix mbuo yaac ndortv hnyouv. Mienh muoz hnamv mangc gaax, haaix nyungc benx jaaix haic nyei zingh nyeic bun meih mbuo? Aengx hnamv taux mv zeiz kungx mbuo oix zaeng buoz duqv zipv hnangv. Meih oix bun haaix nyungc zingh nyeic taux dongh meih hnamv camv jiex wuov dauh? Weic naaiv nyei mienh dauh dauh maaih laanh baav fai camv laanh mienh dongh mbuo hnamv. Wuov nyei se gorngv gorngv-waac mienh nor, nziex benx mbuo gorngv-waac mienh benx mbuo hnamv jiex wuov dauh mi'aqv, gauh camv jiex hnamv die maa fai domh mienh. Ndau wuov nyei, se gorngv benx fu'jueiv lunx nyei ziangh hoc nor, nziex ninh mbuo haih hnamv die hnamv maa gauh camv jiex ganh dauh. Ninh mbuo yietv hlo benx caux dorn houh saeng nor, maaih deix ninh mbuo hnamv ninh mbuo gorngv waac mienh fai ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei doic gauh camv domh mienh mi'aqv. Haih tiuv mbuo baamh mienh nyei hnamv naaic tiuv jienv mingh, maiv fih hnangv. Faix nyei ziangh hoc mbuo nyei hnamv zunv domh mienh, aav dangh yietv hlo daaih mbuo nyei hnamv nzaanx bun a'nziaauc doic. Liuz aeqv, mbuo yietv zoux banh zeic yiem seix zaangc dorng jienv jaa liuz, mbuo nyei hnamv nzaanx mingh ziex nyungc ziex bung nyei. Meih oix bun haaix nyungc zingh nyeic taux dongh meih hnamv camv jiex wuov dauh? Mbenc jienv hnyouv se gorngv meih haih bun duqv, se gorngv meih haih maaih banh zeic, haih zornc duqv zinh nyaanh fai meih haih maaih qaqv gaux nor, meih oix bun haaix nyungc zingh nyeic dongh meih hnamv camv jiex wuov dauh? Benx yietc nyungc waac naaic bun meih ganh corngh jienv oc, bun meih ganh corngh jienv. Se gorngv mbuo juangc jienv zueiz jienv hoqc nor, yie bun qangx mbuo dau naaic mv dauh dau, mv dauh dau liuz wuov dauh aengx dau, wuov dauh dau liuz wuov dauh aengx dau. Mv baac mbuo mv duqv hnangv nor zoux. Mbuo yiem naaiv dienx taaih nor mv duqv hnangv nor zoux liuz, meih mbuo kungx muangx hnangv. Meih mbuo kungx muangx hnangv, yie njaaux yie gorngv jienv mingh bun qangx mbuo corngh. Meih haih bun duqv haaix nyungc longx haic nyei zingh nyeic ganh dauh? Se gorngv meih funx maaih yietc nyungc zingh nyeic longx haic, meih oix bun ganh dauh nor, meih hnamv daaih haih benx haaix nyungc? Se gorngv mbuo naaic taux butv-zoih mienh nor, nziex hungh hec nyei bun ninh mbuo dau oc. Butv-zoih mienh hungh hec haic bun ninh mbuo dau weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv mbienc gau bun ninh mbuo maiv aqc. Mv baac se gorngv mbuo naaic taux dongh wuov zinh nyaanh zietc fai zinh nyaanh maiv mbienc nyei bun taux ziex laanh mienh nor, aqc duqv dau mv joux waac nyei oc. Mbuo nyei hnyouv mbuo maaih mi'aqv, mv baac mbuo nyei buoz-zaux zoux mv cuotv, haih maaih. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov nyei da'hmz zaang, Lomaa da'hmz zaang 15 yiemc jiez gorn, borqv jienv 14 yiemc wuov daaih. 14 yiemc se benx mbuo nqa'haav laai wuov yiemc yiem wuov norm leiz-baaix mbuo duqv juangc jienv hoqc. 15 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Tin-Hungh bun, baeqc baeqc bun yietc nyungc zingh nyeic mbuo. Dongh mv nyungc zingh nyeic mienh muoz doic jangx duqv nyei fai? Jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc, duqv hoqc deix mi'aqv, duqv gorngv deix, duqv nzamc deix mi'aqv. Liuz aeqv, Aa^ndam baamz nyei zuiz, Aa^ndam baamz nyei zuiz yietc nyungc mienh muoz doic hiuv nyei fai? Aa^ndam baamz nyei zuiz benx yietc nyungc zingh nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh aqv. Dongh wuov mbuo mv tov mv baac mbuo daaih duqv daaih. Mbuo mv oix longc mv baac daaih benx mbuo nyei buonc mi'aqv. Bieqc mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv mi'aqv, benx mbuo baamh mienh nyei eix leiz mi'aqv. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo mv tov, mbuo maiv oix, mv baac mbuo daaih zipv daaih, daaih benx jienv yietc buonc mbuo mi'aqv. Aa^ndam baamz nyei zuiz benx yietc nyungc zingh nyeic dongh wuov ninh zoux daaih juix cuotv bun mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv ndau wuov, hnangv COVID, mienh muoz doic jangx duqv COVID, mbuo maiv zuqc gorngv aqv. COVID benx yietc nyungc zingh nyeic dongh wuov maiv maaih haaix dauh oix longc, maiv maaih haaix dauh oix zipv. Mv baac maaih mienh camv gau ninh mbuo mingh nyiex zuqc daaih yiem jienv ninh mbuo nyei sin, maaih deix ninh mbuo hiuv, maaih deix ninh mbuo mv hiuv. Dongh maiv hiuv wuov deix gauh camv mienh lunx mienh, benx gu'nguaaz-fun fai fu'jueiv, nyiex zuqc COVID baengc daaih yiem jienv mbuo nyei sin. Liuz aeqv, ninh mbuo mingh mangc domh mienh, mingh mangc ong-gux, lauh deix mv buatc ong-gux, lauh deix mv buatc domh mienh aqv. Mingh nziaauc mingh mangc ong-gux, mingh caux ong-gux gorngv waac buangh ong-gux mbuo. Aeqv, ziangh haaix zanc naaic zorqv COVID benx yietc norm zingh nyeic cunv bun jienv ong-gux. Nziaauc ziangx liuz mbuo nzuonx daaih aeqv, ong-gux zanc naaic butv cuotv ndau wuov COVID baengc daaih, mbuo mienh yaac maaih daic, Janx yaac maaih daic. Naaiv se ndaangc wuov ninh mbuo maaih ndie-nqaeqv cuotv, ndaangc maaih ndau wuov nyei ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh cuotv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc zingh nyeic dongh wuov mbuo baamh mienh maiv oix longc maiv oix zipv, mv baac ziangh haaix zipv zuqc daaih, ziangh haaix nyiex zuqc daaih. Hnangv naaic jiez gorn nyei waac yie dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Hnangv nor mienh muoz-doic hnamv jienv oc, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc? Hnangv naaiv nor weic haaix diuc mbuo daaih beiv taux Aa^ndam baamz nyei zuiz? Ninh mv fih hnangv. Se gorngv mbuo mangc jiez daaih wuov nor, mbuo buatc yie beiv taux Yesu benx da'nyeic dauh fai benx nqa'haav laai nqa'haav wuov dauh Aa^ndam. Aa^ndam dongh zeix daaih wuov dauh benx daauh dauh Aa^ndam. Aa^ndam dorh zuiz bieqc baamh gen. Yesu benx maiv haih zorqv zuiz cuotv norm baamh gen, zuiz yiem jienv norm baamh gen yaac. Mv baac Yesu tengx mbuo maaih qaqv hnangv haaix nor hingh jiex Aa^ndam baamz nyei zuiz. Yesu hinc yietc nyungc hatc maaz, yietc nyungc hatc lingc, taux dongh maaih jienv zuiz gunv jienv nyei baamh gen naaiv, mbuo hnangv haaix nor haih yiem duqv jiex? Mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex dongh wuov Aa^ndam baamz nyei zuiz hiaangx buangv norm lungh ndiev wuov? Mbuo aengx doqc borqv jienv mingh. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv nyei zuqc daic. Laaix yietc dauh lov hnangv baamz nyei zuiz, yietc dauh lov zoux nyei sic hnangv, lungh ndiev mienh ndongc haaix camv jiex cin jiex waanc jiex baeqv cin jiex baeqv waanc nyei mienh, dauh dauh daaih oix zuqc daic aqv. Maiv haih duqv yietc liuz ziangh aqv. Mv baac ninh mv zeiz gorngv mv maaih dorngx ndo wuov setv mueiz yaac maiv lamh hnamv dorngx, mv maaih jauv cuotv, ninh mv hnangv nor. Aa^ndam zoux nyei sic bun mbuo lungh ndiev mienh juotc za'eix, jomc za'eix mi'aqv. Weic zuqc dauh cuotv seix daaih, daaih mbenc jienv daic hnangv biangh nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv biangh nor. Mbuo ndo wuov nyei yietv taux ziangh hoc ninh guv nyaah nqoi daaih, ninh daaih nqoi daaih biangh nzueic nyei, nzueic gau. Mv baac norm biangh ndongc haaix nzueic ninh maiv haih yietc liuz yiem. Aa deix ninh daaih nqaai jienv mingh, nyaux jienv mingh, setv mueiz daaih daic mi'aqv, ziangx mi'aqv. Hnangv nor mbuo baamh mienh nyei maengc lunx nyei guv nyaah cuotv seix daaih benx yietc norm biangh nqoi nzueic, ninh daaih aengx nyaux jienv mingh, setv mueiz daaih baac mi'aqv. Maiv lamh hnamv yietc deix bun mbuo lungh ndiev mienh. Mbu'ziex dauh daaih hungx jienv daic nyei kuotv fai hungx jienv zouv-gemh mingh hnangv. Liuz aeqv, mbuo aengx buatc mv baac naaiv ndo wuov maaih lamh hnamv nyei dorngx cuotv daaih, longx nyei za'eix cuotv daaih yiem naaiv. Dongh wuov mbuo buatc mv baac, mv baac naaic ninh maaih eix leiz taux doix-ngaanc. Meiv Guoqv nyei waac heuc opposite, doix-ngaanc nyei eix leiz cuotv daaih. Se gorngv mbuo hoqc nzaangc fiev nzaangc nyei mienh, yie yietc dauh ndo wuov nyei njaaux taux Meiv Guoqv nyei fiev nzaangc hoqc nzaangc nyei leiz maaih ziex norm kang, ziex norm dorngx, ziex nyungc dongh yie njaaux wuov, mv baac yietc nyungc yie njaaux nyei jauv se bieqc hnyouv taux Meiv Guoqv nyei nzaangc, nzaangc gorn ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo nyei longc waac nyei jauv. Se gorngv mbuo buatc mv baac mv joux waac, se gorngv mbuo fiev nzaangc mbuo longc mv baac mv joux waac nor, mbuo mv haih borqv jienv dongh wuov mbuo jiez gorn gorngv nyei eix leiz mingh aqv. Meih oix zuqc gorngv ganh nyungc. Haaix zanc meih longc mv baac mv joux waac nor, meih nyei yiem naaiv mingh wuov douc naaic eix leiz naaic ganh nyungc dongh meih jiez gorn nyei waac. Se gorngv meih corc aengx longc borqv jienv jiez gorn nyei waac mingh nor, meih longc dorngc nzaangc mi'aqv, longc dorngc waac mi'aqv, maiv zeiz aqv, mv haih longc mv baac. Yiem naaiv mbuo buatc mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic ni, Tin-Hungh bun domh en mbuo, domh en mbuo dongh wuov benx jaaix haic nyei zingh nyeic, baeqc baeqc bun, baeqc baeqc bun mbuo lungh ndiev jaaix haic nyei zingh nyeic gauh hlo jiex dongh ninh longc yietc laanh mienh, Yesu Giduc, nyei en bun mienh camv nyei zingh nyeic. Dongh naaiv aqv, dongh mbuo gorngv taux Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic wuov, se Yesu ganh benx Tin-Hungh nyei yietc norm en, hlo haic nyei en. Waac naaic bun mbuo, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se haaix nyungc? Naaiv mbuo kov hoqc doqc liuz yie yaac porv mengh bun mbuo mi'aqv. Diex hnoi meih mbuo taux wuov saaix nyei ziangh hoc, dongh benx horqc saeng oix longc zipv piux wuov deix wuov, naaiv benx yietc joux waac naaic bun meih mbuo hiuv duqv liepc benx waac-dau bun jienv meih mbuo mi'aqv. Gorngv meih mbuo gan jienv yie muangx yie njaaux nyei jauv nor, diex hnoi taux saaix nyei ziangh hoc naaic hungh hec gau, maiv aqc. Yie maiv zoux ba'laqc aqc haic bun meih mbuo. Ndau wuov waac naaic, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc? Yiem naaiv ndau wuov 15 yiemc mbuo buatc duqv nqaengc gau. Naaiv nyungc zingh nyeic maaih haaix nyungc jaax-zinh? Tin-Hungh baeqc baeqc bun lungh ndiev mienh nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc? Liuz aqv, naaiv nyungc zingh nyeic maaih haaix nyungc jaax-zinh? Mouz nyungc zingh nyeic maaih jaax-zinh nyei. Ih jaax hnoi nyei zingh nyeic mbuo oix zuqc dorh zinh nyaanh mingh maaiz. Maaiz daaih liuz aeqv, mbuo dorh mingh bun ganh dauh. Maaih deix nor mbuo haih zoux, mbuo nyei buoz-zaux haih zoux, mbuo maaih banh zeic nor mbuo ganh zoux. Mbuo nyei buoz zoux daaih hnangv mbuo lunh la'houx, hnangv yie mingh Janx-Zei Guoqv mingh Taiv deic, buatc mienh muoz congx wuov, mbuo nyatv naaiv, mbuo zuqv jienv lui liuz mbuo nyatv jienv Meiv Guoqv nyei waac heuc tie. Mv hiuv duqv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc aqv. Ninh wuov nyei nyatv jaang gorng yaac haiz maiv hnangv, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor heuc. Mv baac mienh muoz congx daaih, congx daaih liuz aeqv, maaih deix an jienv ziepc nzaangc jaax, nzueic nyei, benx mienh muoz buo dauh zoux daaih. Naaiv benx yietc nyungc zingh nyeic dongh wuov mbuo nyei buoz haih zoux. Dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc? Naaiv nyungc zingh nyeic maaih haaix nyungc jaax-zinh? Yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov Cong-Mengh Waac 16 zaang 16 yiemc gorngv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, mbuo baamh mienh se jaaiv haic, benx jaaiv haic, dongh maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv. Yie dorh mbuo mingh mangc Cong-Mengh 16 zaang 16 yiemc, tov zuiz. Yie nyei jaang doqc zoux corc sietv deix nyei. Yiem naaiv ndau wuov mbuo beiv mangc Ging-Sou Cong-Mengh 16 zaang 16 yiemc gorngv taux Tin-Hungh bun nyei cong-mengh benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, jaaix haic nyei zingh nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou gorngv, duqv cong-mengh gauh longx jiex duqv jiem. Ginv duqv wuonh zaang se gauh longx ginv duqv nyaanh. Mbuo mangc gaax, gengh eix leiz ndo gau. Baamh mienh tiux mingh tiux daaih, tiux faaux tiux njiec, nyorng faaux mbong njiec, wuov nyei njiec mbaengx, njiec ndoqv faaux zorng, bieqc gemh cuotv gemh ziex norm dorngx. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv deix camv, mienh camv gau bieqc lomc mingh lorz jouv. Bieqc lomc mingh dorh jienv ndopv-liuh, mingh corng jienv ndopv-liuh wuov jiex gemh ndiev daaih buangv nzengc ziangh guanh ziangh ziex guanh, mienh nyei mienh, janx nyei janx camv gau. Mingh lorz jiem, mingh lorz nyaanh. Zien-zien se mv zeiz jiem caux nyaanh lorqc. Ninh mbuo mingh gaeqv jouv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo mingh gaeqv jouv dongh wuov maaic duqv nyaanh. Maaih deix mingh gaeqv biouv, Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo mienh waac heuc biouv-mbuov. Biouv-mbuov mv hlo oc, maaih deix faix nyei, maaih deix lomh naaiv, ndau wuov, maaih deix lomh buoz-ndoqv nyei, ndau wuov buoz-ndoqv bieiv wuov, maaih deix lomh buoz-ndoqv dorn bieiv, yiem deix biouv hlo biouv faix. Ninh mbuo fai mingh gaeqv jouv, mingh gaeqv jouv daaih maaic. Ih zanc mbuo mienh maaih deix guangc leiz-baaix dorngh ndau wuov nyei huaang nzengc taux gaeqv jouv nyei ziangh hoc, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx dangh gorn baeng njang nzengc faaux wuov jiex lomc ndiev mingh, corng jienv liuh youv jiex mingh, mingh lorz jouv, mingh caangv jouv, caangv biouv-mbuov gaeqv. Haaix dauh gaeqv duqv henv, lorz duqv henv, za'gengh duqv nyaanh camv. Maaih deix ndortv buonv njiec buonv camv gau, ndau wuov nyei ziex baeqv ziex cin nyei mingh lorz gau mv duqv, za'naaic ndortv jienv buonv nzuonx yaac maaih, maaih deix gengh duqv gau. Hnangv naaic, ninh mbuo funx gorngv ndau wuov jou maaih jaax-zinh. Maaih deix ninh funx gorngv biouv-mbuov maaih jaax-zinh. Ninh mbuo aengx mv daan naaic hnangv, yiem Meiv Guoqv deic-bung jiex daaih yietc i hnyangx naaiv, mienh zuangx กัญชา maiv gorngv Janx aqv, maiv dungx gorngv Janx aqv, mienh ganh naaiv zuangx กัญชา camv gau. Ninh mbuo funx naaic maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. La'kuqv dongh Tin-Hungh gorngv jaaix jiex, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh nyei wuov nyungc ga'naaiv, fai dongh wuov nyungc zingh nyeic, dongh mbuo mv zuqc njiec buonv mingh lorz, mv zuqc njiec buonv mingh maaiz, mv zuqc njiec buonv mingh gaeqv mingh nyiex, dorh mingh maaic, mbuo mv zuqc njiec buonv zoux mv deix, mbuo baeqc baeqc duqv. Ging-Sou gorngv baeqc baeqc duqv. Dongh jaaix jiex mbuo baamh mienh qiemx zuqc camv jiex se cong-mengh. Cong-mengh. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv taux duqv cong-mengh se gauh jaaix jiex duqv jiem? Ginv duqv wuonh zaang se gauh longx jiex ginv duqv nyaanh. Weic haaix diuc Ging-Sou hnangv nor gorngv? Mienh muoz-doic hnamv daaih, weic haaix diuc Ging-Sou hnangv nor beiv mangc? Mbuo baamh mienh maiv mengh baeqc. Pou-tong mbuo baamh mienh maiv mengh baeqc. Pou-tong mbuo baamh mienh yaac maiv zipv. Hnangv haaix nor cong-mengh naaic yie ndau wuov mingh horqc dorngh hoqc fai yie mingh muangx mienh guai mienh njaaux yie fai muangx ninh mienh gorngv gouv, muangx ziex dauh ndau wuov maaih ndau wuov nyei hoqc hiuv hlang nyei mienh mbuox yie, yie hoqc duqv deix mbu'ziex liuz daux gaux niaa. Zoux hnyouv gorngv fai yie bieqc horqc dorngh mingh hoqc ziex hnyangx nyei, yie hoqc duqv hlang gau, hoqc duqv camv gau. Ndau wuov nyei, yie yaac mv buatc yie duqv haaix nyungc jiem, mv buatc yie duqv haaix nyungc nyaanh. Maaih mienh haih hnangv nor gorngv, maaih mienh camv haic maiv haih bieqc hnyouv Cong-Mengh Sou 16 zaang 16 yiemc gorngv nyei waac. Maiv haih, ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Mbuo la'guaih seix mingh gorngv maah. Meih mbuo la'guaih seix dorh mv joux waac mingh caux ndau wuov mbuo juangc laangz nyei mienh, yiem laangz zaangc nyei mienh gorngv mbuox ninh mbuo, meih duqv cong-mengh naaic gauh jaaix jiex duqv jiem aqv. Cong-mengh gauh jaaix, ndau wuov wuonh zaang gauh jaaix jiex duqv nyaanh aqv. Ninh mbuo sienx meih nyei fai? Ninh mbuo maiv sienx meih lorqc. Ninh mbuo laaic meih la'guaih yiem wuov ndau, ndau wuov nyei jauv-hlen cuotv daaih nyei mienh, la'guaih yiem lomh ndiev cuotv daaih nyei mienh gorngv naaiv nyungc waac bun ninh mbuo muangx hnangv. Ninh mbuo mv sienx meih lorqc. Weic zuqc jiem nyaanh yiem lungh ndiev mbuo funx jaaix haic nyei aqv. Aeqv, meih aengx gorngv corc cong-mengh caux wuonh zaang naaic gauh jaaix. Ninh mbuo maiv haih zipv, weic zuqc ninh mbuo mv mengh baeqc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei cong-mengh caux Tin-Hungh nyei wuonh zaang naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun ninh mbuo. Yiem naaiv dorh mbuo hlaau mangc. Ging-Sou gorngv duqv cong-mengh se gauh jaaix jiex jiem. Weic haaix diuc? Jiem haih dingx laaih. Jiem haih ndortv jaax. Se gorngv meih mbuo zoux jiem saeng-eix nyei mienh, meih mbuo hiuv nyei lorqc. Jiem nyei jaax-zinh naaic yietc liuz mv dongh mv doix-diuc, maiv haih doix-diuc. Maaih ziangh hoc faaux hlang deix, maaih ziangh hoc yaac ndortv camv gau. Ninh nyei jaax-zinh faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec nyei. Mv daan naaic hnangv, jiem ninh haih waaic. Mbuo longc nzuqc haih hngaqv ninh muonc. Mbuo longc douz buov ninh haih yuqc nzengc, nzaanx nzengc mingh. Jiem yaac janx-zaqc haih nimc maaih mienh zuqc ndortv maengc weic laaix maaih jiem camv. Meih seix mangc maah, se gorngv meih nyei biauv naaic, mienh hiuv duqv gorngv meih nyei biauv naaic, meih biopv jiem yiem meih nyei biauv, meih bingx nyaanh yiem meih nyei biauv, yiem meih nyei biauv naaic meih wetv ga'ndiev ndau wuov meih nyei coux-ndiev fai wetv ndau-ndiev daaih meih maaih ziex ongx jiem ziex ongx nyaanh maah. Ndongc meih bueix duqv m'njormh. Meih mingh haaix meih yaac yiem maiv orn, maiv maaih baengh orn, kungx nzauh heix jienv naaiv dangh janx-zaqc bieqc nyei biauv. Ih hnoi yie mingh zoux gong yaac zoux maiv orn, maiv maaih henh hnyouv, za'heix mienh ndau wuov bieqc mingh wetv meih nyei deix jiem, wetv meih deix nyaanh, zoux bun meih kuonx meih nyei hnyouv, hoic meih, zoux bun meih kouv gau. Maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn. Maaih jiem maaih nyaanh camv, laaix jiem laaix nyaanh zuqc janx-zaqc mborqv daic, buonv daic ziex dauh. Ni, Hnangv nor Ging-Sou ziouc daaih gorngv duqv cong-mengh gauh longx jiex duqv jiem. Cong-mengh caux mbuo yiem. Cong-mengh tiuv mbuo nyei maengc, wuonh zaang tengx mbuo fingv taux zoux zuiz, maiv dungx mingh zoux zuiz. Zoux zuiz nyei mienh maiv maaih wuonh zaang nyei mienh. Zoux zuiz nyei mienh maiv maaih cong-mengh nyei mienh. Zoux zuiz nyei mienh maiv daan oix zuqc nzipc zuiz nyei gong-zinh zuqc daic weic mbuo nyei sin zaangc, mv baac oix zuqc daic yiem lingh wuonh caux jienv. Hnangv nor Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien haic, duqv cong-mengh gauh jaaix jiex jiem. Zien cong-mengh se maiv zeiz yiem baamh mienh daaih. Zien cong-mengh naaic, mbuo gorngv taux cong-mengh, cong-mengh, cong-mengh joux waac, mbuo lorpc zorpc deix longc. Cong-mengh se hnangv dauh baav mienh guai, ninh mbuo hnamv duqv jangv, ninh mbuo maaih za'eix longx, ninh mbuo haih bun za'eix. Mv deix naaic mbuo yaac dorh daaih zorpc jienv benx cong-mengh. Mv baac zien-zien cong-mengh se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh fingv taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh daaih oix zuqc daic weic zuiz. Zuiz-mienh zoux nyei sic setv mueiz daaih mv daan hoic ninh ganh hnangv, aengx hoic ganh dauh. Liuz aqv, taux ninh leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mingh buangh Tin-Hungh, aengx zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz njiec deic nyuoqc, gauh kouv jiex ninh ziangh yiem seix zaangc, gauh kouv jiex ninh ziangh yiem baamh gen wuov. Cong-mengh tengx mbuo baamh mienh bieqc hnyouv gorngv hnangv nor, Yie benx zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc Njoux Ziouv. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh gunv yie nyei maengc nor, maaih i nyungc gunv yie nyei maengc. Yietc nyungc mienv gunv, da'nyeic nyungc aapv eix gunv. Maiv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nyei mienh aah, ndongc haaix yaac maaih i nyungc gunv mbuo. Da'yietv mienv fai Saadaan gunv mbuo. Da'nyeic baamh gen nyei aapv eix gunv jienv mbuo. Naaiv maiv maaih cong-mengh hnangv nor. Liuz, maaih cong-mengh nyei mienh tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, hnangv naaic nor, yie maiv nyunc zoux mienv zoux Saadaan nyei nouh. Nyunc bun aapv eix benx ndo wuov nyei domh jien domh fouv fai benx henv haic nyei qaqv gunv maengc. Yie oix biaux ndutv Saadaan mienv nyei za'eix. Yie yaac maiv oix bun seix zaangc nyei jauv gunv yie. Cong-mengh tengx mbuo fingv taux naaic. Liuz aeqv, da'nyeic daaih, yie nyunc zipv Tin-Hungh nyei en. Yie nyunc zipv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie. Mbuo ih jaax hnoi gengh hngongx. Mbuo qaqv mingh buoqc zaangc ong-taaix, siangx ong-taaix, hnyangx dong zipv ziex nyungc ziex nyungc nyei mienv, ndo wuov daaih nqaeqv jienv nyungc baengc, nqaeqv jienv wuov nyungc baengc, nqaeqv wuov nyungc, nqaeqv wuov nyungc. Naaiv haaix nor nqaeqv duqv jienv? Benx COVID baengc cuotv daaih, mbuo mienh maaih deix mbuo haiz liuz nor mbuo qiex jiez yie aqv. Yie hnangv nor gorngv nor mbuo mv a'hneiv yie aqv. Weic zuqc maaih mienh haiz fienx gorngv COVID benx cuotv daaih liuz, ninh mbuo gorngv, O, naaiv yiem gu'nguaaic lungh zaangc bungx njiec nyei baengc. Yiem lungh zaangc bungx njiec nyei baengc hnangv nor nor, mbuo baamh mienh mv maaih haaix nyungc haih dangv haih nqaeqv duqv. Liuz qaqv mingh daix jai daix dungz, maiv daix jai loh, daix dungz daix ngongh, daix ziex dauh dungz ziex dauh ngongh daaih nqaeqv jienv, ndo wuov dangv jienv maiv bun mv deix COVID bieqc yie nyei biauv, mv bun yie haaix zanc yie koi gaengh yie koi gingx bun nziaaux bieqc hnangv, maiv bun COVID bieqc. Hnangv nor zoux tengx duqv nyei fai? Maiv duqv. Taux ziangh hoc meih butv, meih daaih butv, meih daix ngongh daix jai, daix ndo wuov dungz ndongc haaix camv, maiv tengx mbuo longc dorngc cong-mengh. Longc dorngc cong-mengh setv mueiz daaih hoic mbuo gauh kouv jiex. Mbuo baamh mienh longc dorngc cong-mengh camv haic. Daaux nzuonx daaih ndortv zinh ndortv nyaanh ndortv hnyouv. Maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, mbuo maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv COVID. Maiv gunv meih bieqc gorqv-hmuangx mingh yiem jienv wuov, COVID yaac haih lorz duqv buatc meih. Ninh gorngv, Mv gunv meih bieqc coux-ndiev mingh bingx jienv ga'ndiev coux-ndiev, meih mv bueix gu'nguaaic coux. Nza'heix dangh COVID wuov haih lorz duqv buatc meih gauh hungh hec. Aeqv, bieqc coux-ndiev mingh bingx jienv, meih laaic bingx duqv COVID mbueiz. COVID ninh daaih hiuv duqv meih yiem wuov, ninh daaih haih lorz duqv buatc meih nyei, meih bingx ninh maiv jienv. Hnangv naaic, baamh mienh oix zuqc nzang, oix zuqc fingv taux longc cong-mengh horpc. Mbuo longc cong-mengh maiv horpc, mbuo longc mbuo nyei wuonh zaang maiv horpc, setv mueiz daaih hoic mbuo aengx gauh kouv jiex loz. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, yiem deix mbuo hnangv haaix nor sienx yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Mienh muoz-doic, yie aengx gorngv nzunc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac, nyungc-nyungc mbuo dingc hnyouv oix mingh zoux, maiv oix mingh zoux, zoux camv deix, zoux zoqc deix, ndo wuov nyei, nyanc camv deix, nyanc zoqc deix, gorngv camv deix, gorngv zoqc deix, yietc zungv deix mbuo zoux yiem mbuo nyei ziangh maengc naaiv, yiem deix meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv yiem meih nyei nqorngv-famv. Da'yietv, yiem meih hnangv haaix nor hoqc hiuv bieqc hnyouv yiem meih nqorngv-famv. Da'nyeic, meih hnangv haaix nor sienx yiem meih nyei hnyouv. Hoqc hiuv yiem nqorngv-famv, sienx yiem hnyouv liuz aeqv, dorh mbuo mingh zoux sic yiem seix zaangc. Mbuo longc dorngc cong-mengh, mbuo longc dorngc wuonh zaang, dorh mbuo yangh dorngc jauv, mv daan hoic mbuo yiem mv norm seix zaangc, aengx hoic mbuo yiem da'nyeic seix nyei maengc. Ni, hnangv jangx yie gorngv nor, cong-mengh za'gengh gauh jaaix jiex jiem, weic zuqc jiem naaic haih zitc, haih ndortv jaax, haih dingx laaih, haih waaic ziex nyungc. Liuz da'nyeic mbuo buatc caux yiem naaiv ndo wuov nyei yietc yiemc, naaiv kungx ndo wuov nyei Cong-Mengh 16 zaang 16 yiemc, kungx nduqc yiemc Ging-Sou naaiv, dongh mbuo muangx yie nyei mienh, dongh mbuo zunh doz mienh, kungx dongh yiemc Ging-Sou naaiv mbuo haih mingh zorqv daaih zunh yietc norm doz, zungv gorngv maiv nzengc. Zungv gorngv maiv nzengc. Yie oix zuqc aengx gorngv ndo wuov gauh cou deix weic zuqc se gorngv yie gorngv muonc nor, dangh yie maiv qangx gorngv ganh nyungc. Mv baac bun deix mbuo buatc hnangv haaix nor caeqv Ging-Sou nyei waac, zorqv Ging-Sou nyei waac cuotv daaih longc jienv nyei dorngx wuov, mbuo aengx jangv njaaux mienh zunh bun ganh dauh muangx. Da'nyeic norm fangx zeiv yiem naaiv Cong-Mengh Sou 16 zaang 16 yiemc, duqv wuonh zaang se gauh jaaix jiex nyaanh. Duqv wuonh zaang se gauh jaaix jiex nyaanh. Mienh camv mingh lorz nyaanh, mienh camv mingh maaic qaqv, mienh camv cuotv mingh zoux saeng-eix, pienx nuv nyungc, pienx nuv nyungc. Maaih dauh maaih zoux saeng-eix nyei mienh, zoux saeng-eix nyei mienh za'gengh hnyouv zingx nyei mienh, mv pienx mienh naaic gengh zoqc haic, zoqc haic. Se gorngv meih hnangv nor nor, meih zoux saeng-eix naaic meih zoux mv duqv lauh lorqc, ih hnoi meih jomc aqv. Zoux saeng-eix nyei mienh se gorngv za'gengh zoux hnyouv zingx nyei, maiv pienx mienh, maiv ndo wuov jaa jaax-zinh faaux, maiv gorngv ndo wuov maiv zien nyei jauv, ndo wuov bun mienh muangx nduov mienh nor, meih mv maaih banh zeic zoux meih saeng-eix mingh. Meih saeng-eix naaic maiv mingh deic ndo haaix yaac ndo wuov nyei ndortv buonv hnangv. Weic hnangv nor, yie yietc dauh yie maiv haih benx saeng-eix mienh. Yie hiuv duqv gorngv yie maiv haih zoux saeng-eix mingh deic. Zoux saeng-eix nyei mienh kungx hnamv jienv gorngv longc leic, longc leic, duqv leic, longc leic, duqv leic. Yie hnangv haaix nor pienx mienh, yie hnangv haaix nor nduov mienh longc yie nyei ga'naaiv gauh camv, yie hnangv haaix nor duqv mienh tengx yie ceix nyei saeng-eix gauh camv, kungx hnamv jienv deix saeng-eix mingh. Za'gengh hnyouv zingx nyei saeng-eix mienh zoqc haic, zoqc haic. Duqv wuonh zaang se gauh jaaix nyaanh. Wuonh zaang se benx mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Meiv Guoqv nyei waac heuc, maaih eix leiz hnangv nor, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo benx Meiv Guoqv nyei mienh, mbuo hiuv duqv Meiv Guoqv nyei nzaangc hlo. Ninh mbuo maaih waac gorngv, knowledge is power. Knowledge is power. Se gorngv meih maaih wuonh zaang nor, meih gengh maaih qaqv maaih lingc camv. Zien nyei, zien haic. Beiv hnangv ninh mbuo ndie-sai ni, ndie-sai ninh longc ziangh hoc mingh camv gau ziex hnyangx nyei hoqc hiuv. Ninh yietv hoqc hiuv taux baengc nyei jauv daaih liuz aqv, ninh hoqc hiuv nyei jauv, ninh nyei wuonh zaang naaic maaih jaax-zinh bun ninh mi'aqv, benx qaqv bun ninh mi'aqv. Haaix dauh baengc mienh oix mingh buangh ninh, baengc mienh oix zuqc cuotv ninh nyei ndie-sai zinh. Baengc mienh oix zuqc cingv ninh nyei wuonh zaang, cingv ninh nyei cong-mengh, cingv ninh hoqc hiuv nyei jauv. Hnangv nor, dongh maaih wuonh zaang kauv hoqc hlang nyei mienh, ninh mbuo maaih qaqv gauh camv, maaih hatc maaz gauh camv, maaih hatc lingc gauh camv. Aengx jiex mingh da'nyeic norm nyungc zeiv, beiv hnangv meih dorngc sic daaih, meih qiemx zuqc ninh mbuo caengx sic mienh. Janx-Taiv nyei waac heuc ทนายความ, Meiv-Guoqv nyei waac heuc lawyer fai attorney. Mbuo qiemx zuqc mingh cingv caengx sic mienh tengx mbuo caengx mbuo nyei sic, tengx mbuo dorh mbuo nyei sic mingh jaiv yiem hniev nyei njiec heng nyei, yiem paaiv sic jien mbu'ndongx. Mbuo nyei caengx sic mienh hnangv haaix nor dorh mbuo nyei jauv-louc mingh porv daaih, mingh kuinx paaiv sic jien, bun paaiv sic jien guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo fai? Gorngv za'gengh guangc mv duqv nor, baatc mbuo zorqv mbuo nyei zuiz mv baac tov paaiv sic jien longc mbuo nyei zuiz heng deix, mv dungx baatc mbuo hniev. Paaiv sic jien ninh ndau wuov nyei haih muangx ndau wuov caengx sic mienh tengx mbuo caengx nyei sic. Caengx sic mienh duqv mingh hoqc taux leiz nyei jauv. Liuz aeqv, ninh mbuo maaih wuonh zaang camv. Meih oix duqv ninh mbuo tengx meih benx caengx sic mienh, meih oix zuqc cuotv nyaanh camv-camv nyei, bun nyaanh camv-camv nyei ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih tengx meih ndau wuov caengx meih nyei sic bun meih. Hnangv naaic, meih maaih wuonh zaang camv, meih za'gengh maaih power, meih za'gengh maaih qaqv, mienh oix zuqc dorh nyaanh mingh cingv mingh maaiz meih nyei wuonh zaang. Hnangv nor Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien haic. Maaih wuonh zaang nyei mienh haih zornc duqv zinh nyaanh camv weic zuqc ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv tengx ninh mbuo, dorh ninh mbuo cong-mengh, dorh ninh mbuo nyei wuonh zaang mingh zornc duqv zinh nyaanh. Aeqv, dongh wuov mbuo mv duqv kauv hoqc camv nyei wuov deix, mbuo zoux gong yaac gauh kouv zeiz nyei orqc. Mbuo hiuv duqv nyei, dongh wuov mbuo mv duqv bieqc horqc hoqc hlang nyei mienh, mbuo mv duqv maaih wuonh zaang hlang, mbuo mv duqv maaih kauv hoqc hlang nyei mienh, mbuo mingh zoux gong, mbuo yaac zuqc zoux gong bouh hniev, bietv daaih nyei zinh nyaanh yaac gauh zoqc, maiv ndongc dongh wuov ninh mbuo hoqc hlang, maaih wuonh zaang hlang nyei mienh. Hnangv nor Ging-Sou gorngv nyei waac cingx daaih zien haic. Duqv cong-mengh se gauh longx duqv jiem. Haaix dauh ginv wuonh zaang se gauh longx ginv duqv nyaanh. Wuonh zaang tengx mbuo maaih qaqv. Wuonh zaang tengx mbuo simv sic, mbuo hiuv duqv liuz aeqv, mbuo ganh guai daaih, mbuo fingv daaih, aeqv, mbuo simv sic, mbuo simv zuiz, aeqv, mbuo hoqc zoux longx nyei jauv. Zanc naaic zoux bun mbuo benx butv-zoih mienh, weic zuqc mbuo mv zuqc ndortv jienv zinh nyaanh camv jienv camv jienv faaux. Wuonh zaang tengx mbuo haih yiem horpc mbuo nyei maengc, mv dorngc Tin-Hungh, mv dorngc hungh jaa, mv dorngc jien-fouv, mv dorngc laangz zaangc mienh. Aeqv, zoux bun mbuo zanc naaic mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, yiem horpc mingh, aengx zanv duqv ziex nyungc sic. Hnangv nor, Cong-Mengh Sou 16 zaang 16 yiemc za'gengh gorngv duqv longx haic, dongh Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo baamh mienh nyei zingh nyeic, wuov se heuc cong-mengh, heuc en, heuc njoux en, benx jaaix haic nyei wuonh zaang. 16, mbuo borqv mangc jienv mingh. 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Borqv jienv 15 yiemc, aav lamh deix leih mv go nyei. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv ninh yietc yiemc Ging-Sou hnangv mv baac ninh hinc i norm fangx zeiv. Yie dorh mbuo mangc taux i norm fangx zeiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv yiemc, da'yietv norm fangx zeiv mbuo haih buatc taux gorngv, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic caux banh zeic se maiv fih hnangv. Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic caux mbuo ganh nyei banh zeic zoux daaih nyei naaic maiv fih hnangv. Nyungc zeiv, maaih laanh baav mienh ninh mbuo maaih banh zeic, ninh mbuo liouc yiem gorngv waac. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo caux banh zeic mbuo mv fih hnangv oc. Laanh baav mienh ninh maaih zingh nyeic, ninh liouc gengh liouc yiem gorngv waac nyei jauv. Maaih laanh baav mienh ninh liouc fai maaih zingh nyeic yiem njaaux mienh. Daaih dongh wuov deix waac, mv dauh mingh njaaux, daaih dongh wuov buonv sou doqc, Dongh wuov norm horqc dorngh doqc cuotv daaih, dongh wuov dauh sai-diex fai fin-saeng njaaux. Mv baac dauh baav mienh ninh gauh maaih zingh nyeic. Ninh njaaux mienh naaic mienh gauh hungh hec bieqc hnyouv. Ganh dauh nor, dongh wuov deix waac, dongh wuov buonv sou, dongh wuov norm houx-dauh njaaux, ninh njaaux ndongc haaix camv mbu'ziex nzunc mienh yaac maiv bieqc hnyouv. Hnangv naaic ninh mv maaih zingh nyeic njaaux mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun laanh baav mienh gengh maaih lengc jeiv nyei zingh nyeic njaaux mienh hungh hec bieqc hnyouv. Maaih deix ninh mbuo maaih zingh nyeic baaux nzung. Ninh mbuo baaux nzung qiex longx, qiex nyiemz. Ninh mbuo baaux daaih nyei nzung naaic yaac maaih eix leiz, ninh mbuo fiev nzung daaih yaac maaih eix leiz. Hnangv naaic ninh mbuo maaih zingh nyeic. Maaih ziex dauh mienh oix baaux nzung gau, ndongc haaix hoqc yaac maiv haih hoqc ei pou, maiv haih hoqc ei lorh nzox. Ninh mbuo ganh baaux, baaux ndoqc nor baaux duqv nyei, mv baac yietv zorpc jienv guanh bieqc longc lorh nzox nor, ninh mbuo maiv haih bieqc lorh nzox, ninh mbuo maiv haih bieqc pou mi'aqv. Hnangv naaic, maiv zeiz ninh mbuo nyei zingh nyeic mi'aqv. Maaih deix mienh liouc haic yiem nyienz lorh nzox. Ganh dauh hoqc kouv gau maiv haih hoqc mv duqv. Dauh baav naaic maiv zuqc hoqc ndongc haaix camv, ninh ganh liouc siepv nyei. Ninh mangc mangc muangx muangx mienh hnangv, ninh za'naaic haih mi'aqv. Maiv haih ndongc haaix liouc mv baac mangc mangc muangx muangx liuz ninh ganh manc-manc zuotc jienv zuotc jienv zuotc jienv daaih hoqc liouc jienv liouc jienv liouc liouc jienv mingh. Maaih deix maaih laanh baav mienh ninh mbuo liouc daav hlieqv, daav ga'naaiv, daav nzuqc, daav bouv. Gorngv meih mv maaih zingh nyeic, meih mv haih samx deix, meih mv haih bieqc hnyouv nor, meih mv haih daav mv cuotv daaih longc. Qaqv guangc qaqv hnangv, cui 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 hlieqv, ndau wuov siqv nzengc, mborqv mborqv daav daav setv mueiz daaih daav mv cuotv haaix nyungc, mbuo cuotv hanc luqc luqc nyei, guangc qaqv guangc ziangh hoc, mv zeiz mbuo nyei zingh nyeic, mbuo zoux mv duqv. Maaih deix benx zaangc mienh, zoux zaangc nyei mienh, ninh mbuo haih gomv ziex norm biauv nzueic gau, gomv duqv longx gau. Maaih deix mienh qaqv hlo gau, nyiex ndiangx-benv henv gau, ndaam ndiangx-ndonx, ndaam ndiangx-gorn henv gau, mv baac mv maaih zoux zaangc nyei zingh nyeic, maiv haih zoux zaangc. Maaih mienh zouv nyanc zouv hopv, ndau wuov nyei dongh wuov nzormc lai, dongh wuov nyungc lai, ninh zouv daaih gauh kuv, gauh maaih mueiz. Ganh dauh zouv daaih maiv hnangv ninh zouv. Maaih dauh baav mienh ninh mbuo maaih zingh nyeic fu-sux mienh, ninh mbuo maaih noic, ninh mbuo siev duqv ganh, ninh mbuo gengh maaih fu-sux mienh nyei hnyouv. Maaih dauh baav naaic ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv gau mv baac ninh mbuo maiv oix tengx mienh, maiv oix taan cuotv bun mienh, njapv jienv ganh nyei zinh nyaanh longc. Maaih hnyouv fu-sux nyei mienh naaic ninh mbuo mv nzaeng qiemx ninh mbuo ganh nyei zinh nyaanh, mv nzaeng qiemx ninh mbuo nyei ziangh hoc. Maaih mienh maaih nyungc zeiv oix maaih zingh nyeic zipv kaeqv, gengh maaih noic haih doic kaeqv zipv kaeqv. Naaiv benx zingh nyeic. Zingh nyeic se Tin-Hungh bun daaih. Baamh mienh nyei zuiz yaac maiv fih hnangv. Ging-Sou gorngv, ndau wuov nyei baamh mienh zoux nyei zuiz yaac maiv fih hnangv, za'gengh maiv fih hnangv. Mbuo yietc dauh mienh maaih deix haih zoux dorngc ziex nyungc zuiz yiem ziex norm dorngx. Maiv gunv mbuo baamz fai zoux dorngc haaix nyungc zuiz, hlo fai faix, m'daaih benx zuiz. Baamh mienh mbuo zoux nyei zuiz, mv gunv mbuo dorngc, dorngc zaaix, dorngc mbiaauc, dorngc hlo, dorngc faix, yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien m'daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo deix, baatc hniev deix, zuiz faix deix, baatc heng deix, dingc zuiz nyei jauv heng deix, dingc zuiz hniev fai zoqc, m'daaih hnangv nor hnangv. Yietc zungv m'daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx zuiz, m'daaih maiv cing-nzengc mi'aqv, la'hlopv mi'aqv. Ndau wuov nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc taux diqv dien ndau wuov benh, diqv dien benh hnangv. Mbuo mingh ndau wuov diqv dien benh jieqv, mbuo dorh mingh zorpc jienv fai guoqv zuqc, nziangc zuqc benh baeqc. Ziouv naaic zoux bun baeqc nyei la'hlopv nzengc mi'aqv. Zuiz naaic ninh hnangv nor, zuiz benx hnangv jieqv, benx yietc nyungc benh, jieqv nyei, ndau wuov mv maaih zuiz cing-nzengc nyei jauv benx baeqc. Maaih dorh deix jieqv mingh yietv zorpc jienv baeqc, ninh daaih ndau wuov nyei jieqv nzengc mi'aqv, mv maaih yaac baeqc yiem wuov. Zuiz maaih naaiv nyungc ndau wuov nyei qaqv. Liuz gorngv taux banh zeic, zingh nyeic se Tin-Hungh bun daaih. Banh zeic se mbuo ganh zorqv qaqv zorqv banh zeic zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih noic nor, mbuo yaac mv haih doqc mv cuotv haaix nyungc banh zeic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv dapv jienv wuov banh zeic nyei nqorngv-famv yiem mbuo nyei gu'nyuoz nqorngv-famv nor, mbuo yaac liemh maiv haih zoux banh zeic. Hnangv nor, nyungc-nyungc yiem mbuo baamh mienh haih zoux nyei se Tin-Hungh bun daaih. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv haaix dauh bun daaih, mbuo hnangv haaix nor longc duqv horpc. Borqv jienv yiem 16 yiemc mingh. Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv oc. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc zuiz aqv, dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Dongh jang mbuo mangc taux wuov deix i norm fangx wuov, mbuo baamh mienh kungx zoux zuiz. Zuiz se la'hlopv, zoux la'hlopv mbuo nyei lingh wuonh, zoux la'hlopv mbuo nyei hnyouv, zoux la'hlopv mbuo nyei nzuih. Zuiz zoux bun mbuo nyei qiex zueiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zuiz zoux la'hlopv mbuo nyei lingh wuonh, zoux la'hlopv mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, zuiz aengx zoux bun mbuo nyei qiex ndo wuov nyei la'hlopv haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zoux bun mbuo nyei qiex zueiz. Eix leiz se haaix zanc mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo bingx jienv zuiz, mbuo maaih zuiz yiem hnyouv nor, mbuo nyei gorngv cuotv daaih nyei waac naaic benx zueiz haic nyei nziaaux. Zuiz benx zueiz haic nyei qiex fai zueiz haic nyei nziaaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh Tin-Hungh siouc mv duqv. Hnangv nor se gorngv mienh muoz-doic haiz yie njaaux, maaih mienh ninh mbuo heuc yie tengx ninh mbuo daux gaux zorc baengc. Maaih ziex nyungc ziex nyungc baengc, maaih la'nyauv nyei sic. Ndo wuov yie maaih nyungc la'nyauv nyei sic, maaih nyungc la'nyauv nyei sic, yie maaih nyungc baengc, maaih nyungc baengc. Maaih deix yie gorngv mbuox ninh mbuo ei Yaagorpc Ging-Sou da'5 zaang. Se gorngv meih maaih zuiz nor, meih oix zuqc nyiemc meih nyei zuiz ndaangc. Zaah meih ganh, zaah meih nyei hnyouv, nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh ndaangc. Liuz aeqv, meih daux gaux nyei waac mv benx zueiz nyei nziaaux fai zueiz nyei qiex taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac benx ndaang nyei qiex taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor, mouz laanh mienh ndaangc mbuo jouh mbuo tov Tin-Hungh haaix nyungc, zaah mangc mbuo nyei hnyouv, mangc gaax mbuo maaih zuiz nyei fai? Maaih yie bingx haaix nyungc zuiz yiem yie nyei hnyouv, yie nyei maengc fai? Jiex daaih naaiv yie dorngc Tin-Hungh, jiex zuiz Tin-Hungh haaix nyungc fai? Nyiemc nzengc mbuo nyei zuiz ndaangc mbuo tov. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc se gorngv mbuo bingx jienv mbuo nyei zuiz nor, mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh mv zipv. Tin-Hungh maiv zipv. Laanh jienv torngv jienv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor, ndaangc yie tengx mienh daux gaux zorc baengc fai daux gaux weic ninh mbuo la'nyauv nyei sic, yie heuc ninh mbuo zaah ninh mbuo nyei maengc ndaangc. Zaah ninh mbuo nyei maengc. Liuz gorngv maaih dorngx dorngc, yie oix ninh mbuo ganh daux gaux taux Tin-Hungh ndaangc, nyiemc ninh mbuo nyei zuiz ndaangc, liuz yie cingx daaih daux gaux weic ninh mbuo nqa'haav, weic zuqc mv oix bun haaix nyungc torngv jienv laanh jienv ninh mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo nyei eix leiz a'mangc. Zuiz zoux la'hlopv mbuo nyei lingh wuonh. Zuiz zoux bun mbuo nyei qiex zueiz. Yie mborqv dorngc nzangc, yie zorc dorngc, dorngc tov zuiz. Zoux bun mbuo nyei qiex zueiz. Deix dien hnoi meih mbuo bungx mangc, mbuo buatc auv norm dorngx nzangc dorngc nyei naaic, yie aengx zorc daaih. Zuiz zoux bun mbuo nyei qiex zueiz. Liuz aeqv, zuiz zoux bun mbuo nyei eix leiz a'mangc. Haaix dauh zoux zuiz, ninh nyei eix leiz naaic gengh a'mangc haic. Mv gunv ninh nyei hmien ndongc haaix nzueic, ninh ziangh duqv ndongc haaix nzueic, ninh haih benx yietc dauh dongh wuov maaih mengh dauh mengh hoc longx haic nyei mienh. Ninh zoux cuotv ziex nyungc nyei gouv baaux nzung kuh muangx gau mienh, mienh camv houc haic ninh. Mv baac se gorngv ninh yietv zoux zuiz mingh hnangv haaix nor, ninh nyei eix leiz a'mangc nzengc aqv. Weic zuqc zoux zuiz zoux bun ninh hinc cuotv naaiv nyungc a'mangc nyei fangx zeiv. Maiv gunv wuov dauh mienh ndongc haaix nzueic, hmien mueic ndongc haaix nzueic, sin-pei ndongc haaix nzueic, ninh yietv zoux zuiz mingh, ninh za'naaic maaih a'mangc haic nyei fangx zeiv cuotv daaih, dongh wuov mienh siouc mv duqv. Mienh buatc ninh nyei eix leiz maiv nzueic liuz, za'naaic mborqv jaax-zinh bun ninh nyei ndo wuov sin zaangc fai buonv-sin nyei nzueic za'naaic ndortv jaax nzengc mingh, ndortv jaax nzengc mingh. Da'feix nyungc zuiz zoux bun mbuo. Zuiz jamv maengc nangv njiec. Zuiz jamv mbuo nyei maengc nangv njiec. Zuiz nyei gong za'gengh hnangv nor, jamv mbuo baamh mienh nyei maengc nangv njiec. Maiv maaih haaix dauh zoux zuiz nyei mienh haih ziangh duqv ndaauv. Da'faanh ninh zoux jienv zuiz mingh ninh maiv dingh, maaih norm hnoi ninh oix zuqc ndortv maengc weic ninh zoux nyei zuiz. Maaih deix ninh dorngc sic ba'laqc camv cung mingh, hungh jaa maiv haih bun ninh ziangh yiem seix zaangc. Hungh jaa zorqv ninh nyei maengc. Yiem ganh norm deic-bung, ndau wuov maaih mienh zoux zuiz, mienh zorqv duqv daaih ninh mbuo za'gengh zorqv meih nyei maengc norm ziangh hoc. Hnangv nor, zoux zuiz nyei jauv mv maaih yietc nyungc longx bun mbuo. Ging-Sou cai gorngv, mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Weic zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Yesu benx Tin-Hungh nyei fiqv zuiz ba'gi yungh, tengx mbuo tiuv mbuo nyei eix leiz, bun mbuo zoux zuiz nyei eix leiz a'mangc wuov nzueic daaih. Mienh muoz-doic, yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor buatc. Yie ganh yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie gengh duqv tengx mienh camv nyei, ndau wuov sienx Tin-Hungh. Yie mingh porv mengh Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo liuz aeqv, haaix dauh ninh mbuo zipv buoz sienx Tin-Hungh, maiv gunv ninh mbuo ndongc haaix gox, maiv gunv ninh mbuo ndongc haaix jomc, maiv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baengc ndongc haaix camv, haih yangh jauv fai maiv haih yangh jauv, da'faanh sienx Tin-Hungh nyei mienh nzueic nzengc bun Tin-Hungh, nzueic nzengc yiem yie nyei nza'hmien. Yie maiv gamh nziex mienh dongh yie dorh ninh mbuo daux gaux nyiemc zuiz ziangh hoc, yie zorqv buoz maan jienv ninh mbuo, ndau wuov nyei daux gaux, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, tov Tin-Hungh zorc ninh mbuo, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Dauh dauh mbuo zuiz-mienh, mbuo a'mangc se zuiz zoux bun mbuo a'mangc, weic zuqc zuiz zoux la'hlopv mbuo nyei maengc. Zuiz zoux bun mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maiv nzueic bun Tin-Hungh maiv oix mangc mbuo. Tin-Hungh maiv haih huin hmien daaih mangc mbuo. Baamh mienh maiv oix mbuo zoux nyei eix leiz, maiv oix mbuo zoux nyei sic. Mv baac wuov dauh mienh ninh yietv goiv hnyouv daaih, ninh dingh maiv baamz zuiz, ninh maiv zoux dorngc sic, liuz wuov ninh nyei eix leiz jiez gorn nzueic jienv daaih, nzueic jienv daaih. Mienh camv yaac maiv nqemh ninh aqv. Mienh camv yaac ndau wuov ninh mingh caux haaix dauh yiem fatv, ninh mbuo yaac mv zeiz heix gorngv, Ui, mbong longx oc, da'lov naaic ndau wuov buoz ngau nyei oc. Aav dangh nor ninh ndau wuov nyei la'guaih mingh nimc meih ga'naaiv, zorqv meih ga'naaiv oc. Zinh ndaangc naaiv nziex ninh haih buoz ngau nyei, bieqc meih nyei biauv mingh nor ninh kungx samx mangc gaax meih nyei biauv maaih haaix nyungc ga'naaiv-jaaix wuov. Haaix zanc meih mv yiem biauv liuz nor ninh bieqc daaih bienh nzengc aqv. Mv baac ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx tiuv nzengc mi'aqv. Meih nyei biauv waaic yie haih zorc, yie mingh tengx meih zorc. Ndau wuov nyei, yie jiex jauv buatc meih nyei biauv gingx guon mv ndipc fai gaengh guon mv ndipc, yie tengx meih guon jienv meih nyei gingx, tengx meih guon jienv meih nyei gaengh. Yie yaac mv bieqc mingh zorqv meih ga'naaiv, mv mingh nimc meih nyei ga'naaiv aqv. Meih ndau wuov la'kuqv haaix nyungc ga'naaiv yiem ga'nyiec gaengh ndaangc fai biauv-hlen, yie tengx meih zorqv dapv bieqc gu'nyuoz mingh, tengx meih forv jienv, tengx meih siou longx. Fai ndau wuov nyei biauv guon jienv nor, yie zorqv daaih an jienv yie nyei biauv, zuov meih nzuonx daaih liuz yie aengx zorqv bun meih da'nqaang ni. Eix leiz fiem-fingx tiuv nzengc, nzueic nzengc mi'aqv. Zuiz zoux la'hlopv mbuo nyei maengc. Zuiz zoux la'hlopv mbuo nyei lingh wuonh. Zuiz zoux bun mbuo nyei qiex zueiz haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac zueiz haic yiem mienh camv nyei nza'hmien. Eix leiz fiem-fingx ninh mbuo maiv nyunc maiv zipv. Zuiz zoux bun mbuo ndongc haaix nyei nzueic nyei mienh a'mangc nzengc. Liuz aeqv, zuiz yaac jamv mbuo nyei siouc nyuonh nangv, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc nangv. Mbuo tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx daaih dingh maiv zoux zuiz liuz, mbuo nyei ziangh maengc aengx gauh ziangh duqv ndaauv. Mbuo simv duqv baengc, mbuo maiv zuqc mienh dorh mbuo mingh dingc zuiz. Setv mueiz daaih aqv, ndau wuov mbuo yaac duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo, borqv mbuo nyei maengc ndaauv mingh. Gengh longx haic. Maiv maaih yietc nyungc gauh jaaix jiex Tin-Hungh nyei cong-mengh waac. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex mbuo hoqc hiuv wuonh zaang yiem Ging-Sou daaih. Hnangv nor yie laengz zingh yaac a'hneiv haic mienh muoz-doic, meih mbuo duqv siev meih mbuo nyei ziangh hoc daaih caux jienv hoqc Ging-Sou, daaih caux jienv bun Tin-Hungh nyei waac orn meih mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh nyei waac ceix meih mbuo faaux, bun mbuo ging hnyouv ganh, liuz aeqv, bun mbuo zorng-mbenc ganh daaih haih tengx ganh dauh. Weic zuqc maaih mienh camv haic yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem laangz zong, yiem ziex norm dorngx, dongh corc qiemx zuqc ndo wuov hiuv kuv fienx nyei gong. Mbuo hoqc 15, 16 yiemc hnangv, ndo i yiemc hnangv, buatc ziangh hoc ndo wuov jiex camv nor, mbuo aengx mangc dangh 17 yiemc liuz hnamv daaih mbuo dingh. 17 yiemc, laaix yietc laanh mienh baamz nyei zuiz, zuqc daic nyei qaqv ziouc gunv jienv maanc mienh. Mv baac Yesu Giduc nduqc laanh mienh zoux nyei sic hlo duqv ndongc haaix camv, weic zuqc dauh dauh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hungh en, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv kaux yietc dauh mienh, haaix dauh? Yesu Giduc, yiem seix zaangc duqv gunv. Naaiv yaac 17 yiemc yaac fih hnangv nyei hinc i norm fangx zeiv bun mbuo. Yie dorh mbuo mangc taux i norm fangx zeiv. Jiez zien se gorngv yie oix caeqv muonc, yiem naaiv gu'nyuoz aeqv, maaih eix leiz camv gau. Maaih eix leiz camv gau yiem naaiv yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Mbuo haih caeqv duqv 17 yiemc daaih mangc muonc nor, mbuo zungv ziangh hoc mv gaux mbuo longc ih muonz. Mv baac ndo wuov cou-cou nor gorngv oc, mienh muoz-doic, yie cou-cou nor gorngv hnangv. Weic zuqc yiem naaiv gu'nyuoz mbuo caeqv ninh nyei waac daaih mangc, maaih waac-nyouz naaic, maaih eix leiz camv gau yiem naaiv. Mv baac dorh daaih ndo wuov cou-cou nor mangc i norm fangx. Da'yietv norm fangx zeiv, laaix yietc laanh mienh koi gaengh bun zuiz bieqc mbuo nyei maengc, se bieqc mbuo nyei lingh wuonh nyei biauv. Beiv hnangv maaih ndo wuov nyei, maaih yietc gorng ndo wuov douz-sioux, douz laanh mboux yietc ndo wuov maaih douz-sioux camv gau opv-opv nyei taux mbuo nyei laangz daaih. Liuz aeqv, se gorngv meih koi gaengh, meih mv guon gingx, meih koi gaengh nor, aav dangh douz-sioux bieqc buangv biauv mingh nor, wuov nzunc naaiv zoux bun ziangh biauv mienh korqv-korqv nyei, mv deix douz-sioux congx mbuo, ndo wuov hnopv tin hnopv deic nyei, zoux bun mbuo nyei m'zing sietv nzengc, zoux bun mbuo kouv nzengc, tauv qiex mv gaux, tauv qiex mv buangv hnyouv. Douz-sioux camv ndo wuov nyei congx mienh nor, maaih deix mienh zungv haih daic laaix douz-sioux hnangv. Hnangv naaic, laaix yietc laanh mienh, naaiv haaix dauh? Laaix Aa^ndam koi gaengh bun zuiz bieqc ninh, Aa^ndam caux Haawaa. Mbuo qaqv guaix Aa^ndam gauh camv, weic zuqc benx Aa^ndam nyei buonc. Dongh tin jangx mbuo jangx duqv nyei oc, ndo wuov nyei, yie oix mbuox nzunc mbuo, Tin-Hungh paaiv waac nyei ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv bun Aa^ndam. Aa^ndam horpc zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac mingh mbuox ninh nyei auv, Haawaa. Duqv ninh mbuox nyei fai mv mbuox? Mbuox duqv ei jienv yietc nyeic mbuox fai la'guaih gorngv diqv dien jiex jauv hnangv fai? Gorngv daaih mv hei, gorngv daaih mv jienv, gorngv duqv hei haic fai? Fai ninh la'kuqv mv mbuox fai? Fai baac baac mv mbuox fai? Fai ninh mbuox mi'aqv fai? Mbuox liuz Haawaa, Haawaa hiuv nyei, mv baac Haawaa ganh m'normh heng, yie heuc m'normh heng. Haawaa ganh m'normh heng, m'normh ndo wuov nyei oix mingh zaeng henh mbienx nyei waac. Fai mv deix naaic mbuo mv hiuv, Ging-Sou mv gorngv muonc. Tin-Hungh paaiv bun Aa^ndam, waac naaic se Aa^ndam duqv ziepc zuoqv nyei ei jienv yietc nyeic mingh mbuox Haawaa nyei fai? Fai Aa^ndam la'kuqv mv mbuox? Fai Aa^ndam baac baac maiv mbuox? Hnangv naaic ninh maaih camv nyungc waac-cai yiem naaiv. Aeqv, mbuo mv zuqc mingh cai aqv. Mbuo yaac mv qiemx zuqc hiuv aqv. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv ninh mbuo i hmuangv maaih mau nyei dorngx, ninh mbuo bungx lorz ninh mbuo nyei sienx fim fai bungx lorz Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo mv duqv ei jienv zoux, koi gaengh bun zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc. Zuqc daic nyei qaqv ziouc bieqc daaih hnangv jangx yie gorngv wuov norm, wuov deix douz-sioux nor, meih koi gingx fai meih koi gaengh hnangv, aav dangh ninh daaih bieqc buangv nzengc daaih. Bieqc daaih liuz, ninh la'nyauv mbuo, aeqv, yiem naaic deix i hmuangv daaih aqv, za'naaic ndo wuov zuiz linh jienv gunv jienv mbuo lungh ndiev mienh maanh. Maiv maaih haaix dauh fai haaix nyungc haih hingh duqv jiex. Maiv haih aqv. Maiv haih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh aengx daaux nqaang mingh zorqv wuov deix biouv cuotv Aa^ndam nyei nzuih, cuotv Haawaa nyei nzuih, aengx gapv zunv benx yietc norm biouv, aengx daaux nqaang mingh an jienv wuov ndiangx. Maiv maaih dauh haih zoux aqv. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, mv baac Tin-Hungh bun baamh mienh ginv liuz, Tin-Hungh mv hnangv nor zoux aqv. Weic baamh mienh maiv haih liev cuotv daaih, maiv haih lov cuotv wuov deix biouv wuov daaih, aengx zorqv deix mbuo ngaatc daaih nyei biouv-ndunh naaic aengx mingh gapv jienv wuov norm biouv, bun ninh aengx longx hnangv loz, aengx zorqv norm biouv daaux nqaang mingh naetv jienv fai mingh nitv jienv wuov ndiangx wuov, mingh ziangh jienv wuov ndiangx wuov. Mbuo mv haih hnangv nor zoux. Liuz mbuo daaih oix zuqc ndaam-dorng aqv. M'daaih oix zuqc nyunc, oix zuqc siouc, oix zuqc zipv jienv mingh aqv. Weic hnangv nor, zuqc daic nyei qaqv ziouc gunv jienv mbuo lungh ndiev mienh. Maiv maaih ganh nyungc za'eix haih tengx mbuo haih hingh duqv jiex. Naaiv benx da'yietv norm fangx zeiv. Da'nyeic norm fangx zeiv, laaix yietc laanh mienh weic maiv zeiz laaix, tov zuiz. Yie buatc maaih deix mienh longc laaix joux waac dorngc. Yie tov gorngv naaiv, wuov mv zeiz nzaeng taux waac nyei jauv. Maaih mienh longc laaix caux weic. Mbuo mv haih gorngv laaix Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njoux, naaiv longc dorngc waac mi'aqv. Mv baac maaih mienh longc hnangv nor nyei. Maaih mienh longc dorngc laaix caux weic mv joux waac. Laaix ninh maaih guaix nyei jauv, maaih guaix mienh. Mienh zoux haaix nyungc daaih maiv horpc liuz, mbuo cingx daaih gorngv laaix. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux horpc nyei jauv nor, mbuo mv gorngv laaix aqv, mbuo gorngv weic. Hnangv nor yie haiz maaih mienh corc zeiz camv nyei longc dorngc laaix caux weic mv deix i joux waac. Da'nyeic mbuo buatc weic yietc laanh cing-nzengc nyei mienh siev maengc daic fiqv mienh camv nyei zuiz-nipc, yietc zungv zipv sienx nyei mienh ziouc duqv zuiz guangc nzengc. Naaiv mbuo buatc mv deix i norm fangx zeiv. Laaix Aa^ndam baamz nyei zuiz, zuiz bieqc baamh gen gunv jienv mbuo lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, weic yietc laanh cing-nzengc nyei mienh daic fiqv mbuo nyei zuiz, tengx haih hingh duqv jiex zuiz, bun mbuo caux Tin-Hungh haih duqv horpc hnyouv daic. Naaiv se benx i norm fangx zeiv, dongh gorngv taux yiem 17 yiemc. Mbuo buatc weic Yesu benx nduqc laanh cing-nzengc nyei mienh, zoux nyei sic gengh hlo haic yaac mbuoqc horngh haic, puix duqv haic caux horpc haic. Naaiv se aengx yiem 17 yiemc borqv jienv mingh. Haaix dauh zipv Yesu, wuov dauh ziouc duqv, wuov dauh ziouc puix duqv zipv Tin-Hungh nyei domh hungh en nzie jienv. Mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei domh hungh en. Mv zeiz baamh gen nyei hungh en. Baamh gen maaih ziex dauh hungh, baamh gen maaih ziex dauh jien, maaih ziex dauh fouv. Mv baac baamh gen nyei jien, baamh gen nyei fouv, baamh gen nyei hungh, hungh diex fai hungh maac, haih daic nyei, yaac hungh diex hungh maac yaac benx zuiz-mienh, haih hnamv dorngc, haih zoux dorngc, haih dingc dorngc, haih laaic dorngc, haih cai dorngc, haih bun dorngc za'eix. Mv baac Tin-Hungh nyei domh hungh en maiv maaih dorngc, maiv maaih pien, maiv maaih piatv, maiv maaih pioux, maiv maaih nzengc ziangh hoc, maiv maaih lorpc zorpc, maiv maaih yietc nyungc waaic nyei jauv zorpc jienv, kungx cing-nzengc, cing-nzengc nyei hnangv. Hnangv nor mbuo baamh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei domh hungh en nzie mbuo. Kungx Yesu yiem seix zaangc haih gunv duqv zuiz. Mv maaih yietc dauh baamh mienh haih biaux duqv ndutv zuiz. Mbuo haih hingh duqv jiex zuiz se yiem mbuo kaux Ziouv Yesu nduqc dauh. Hnangv nor mbuo ih muonz hoqc nyei se njiec mbuo naaiv, ndo wuov nyei ziangh hoc yietc jiex lauh aqv nor, bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv 18 yiemc mingh. Se tov juix ziangh hoc da'nqaang nzuonx, ndo wuov, mbuo juangc jienv taan mbuo naaiv oc. Laengz zingh haic ndo wuov nyei mienh muoz.